Поздравляем всех с наступившим якутским национальным праздником Ысыах. И сегодня Музей музыки и фольклора народов Якутии вышел на улицы города Якутска, чтобы узнать, что его жители знают о якутском народном празднике. Людям, которые правильно ответят на заданные вопросы, мы подарим такой красивый календарик с изображением экспозиции СЭХ нашего музея и с благословлением на следующий год. Желаем всем удачи! Так, бастакы ыйытыыбыт ыһыах диэн тыл ханнык тылтан тахсыбытый? Ыһыах диэн тыл иһигэр биир глагол баар. Ити тыл иһигэр Ыһар. Аха, ыһар. Аха. Ыһыы диэнтэн, наверное. Аха, самый сөп. Аха. Ыс. Аха, молодцы. Иккис ыйытыыбыт. Үһүйээн этэринэн аан маҥнай ыһыаҕы ыспыт киһи ким буоларый? Аан бастаан ыһыаҕы ыспыт Эллэй дуу? Аха, Эллэй, аха. Эллэй. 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 Аха, хөп, аха. Эллэй Баатыр. Аха, молодец. Так, үһүс ыйытыыбыт. Үһүйээн этэринэн ыһыах бастакы ыытыллыбыт сирин аата. Тут Туймаада хочото неттин. Туга сирэ. Билигин же билигин эмиэ ол сиргэ ыһыахтыыбыт. Үс хатыҥа да. Үс хатыҥ, аха. Хаамай хөп. Подсказка то, что мы сейчас там празднуем. А, үс хатыҥ. Үс хатыҥ, молодцы. Үс хатыҥа да? Ага, үс хатыҥ. Ата. Үс хатыҥҥа. Аха, олох үчүгэй. Так, уонна билигин саха үҥкүүтэ, саха норуотун үҥкүүтэ сыллааҕы олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр. Так, ханнык үҥкүүнүй? Оһуохай. Аха, олох үчүгэй. Осухай. Осухай, молодцы. Оһуохай. Оһуохай, хаамай хөп. Оһуохай. Оһуохай, аха, хаамай хөп. Оһуохай. Оһуохай, хаамай хөп. Оһуохай бу. Оһуохай, аха. Үрдүк айыылартан үүммүт сылга уйгуну-быйаҥы көрдөһөр киһи ким диэн буоларый? Алгысчыт. Аха, олох үчүгэй. Алгысчыт, аха, молодцы, аха. Алгысчыт. Аха, хаамай хөп. Алгысчыт. Аха, молодец. Арчылы киһи ким этэй? Алгысчыт. Аха, хаамай хөп. Так. Алгысчыт. Алгысчыт, вот, аха.